zanc naaiv yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, yiem Sacramento naaiv. Ih hnoi naaiv ninh mbuo mienh muoz maaic ga'naaiv yiem naaiv camv haic oc. Hnangv ndau mienh daaih go nyei oc. Yeah, no, but I don't like the style. Mienh muoz longc toi daaih naaiv maaiz oc. Naaiv mienh muoz maaic toi naaiv zueiz nyei gorngv da'mienh sieqv oc. Naaiv nor maaic mienh nor haiz oc. Deix naaiv nor maaic faatv nor haiz. Gorngv caux yietc mbopv bun yie daaih maanc ninh ganh hiuv duqv naaic jaax yie ga'naaiv. Mbuo longc mienh ndui daaih naaiv maaiz oc, ninh zuqc lungh maaic ndui naaiv. Meih ganh mangc aqv lorqc. Yeah, handmade. Yeah, all handmade. Should I get the one without the split? Without it? For you. mienh muoz doic. Deix naaiv daaih zoux saeng-eix oc, maaic huox oc. Maaih in baeqc. Maaih in baeqc. Daaih maaih in baeqc naaic, in baeqc gorngv hnangv. Maaih in baeqc wuov. Mbuo duqv laaic dorh maaih in baeqc daaih naaiv lorz duqv in baeqc maaic oc. Maaic lui hnangv. Nzoi jiex muonh nyei. Muonh deix, muonh deix lorqc. Jiex mingh jiex daaih buatc mbuo mingh. Mangc yietc camv hnangv nduqc. M'sieqv dorn lui yaac maaih nyei, maiv daaih qiemx zuqc oc, daaih naaiv lorz oc, daaih mangc jienv deix jiex mienh naaiv lorz jienv daaih. Deix naaiv ninh gorngv ninh mbuo souv jienv ndau zipv kaeqv nor oc, mbuo daaih maaih duqv mborqv mangc jienv ninh mbuo daaih lorz ninh mbuo oc, yiem ndau naaiv souv jienv maaih yiem ndau nyei. Daaih maaih gu'nguaaz wuov, longc gu'nguaaz muoc, gu'nguaaz muoc yie maaih oc. Meih lucky lorqc, dongh naaic deix hnangv. Naaiv mbuo haaix dauh hiuv sie naaiv daaih ndau lorz ga'naaiv maaiz oc. Daaih mbuo maaiz ziangx deix ga'naaiv daaih yiem ndau nyanc nor. Good morning. Mienh muoz longx fai? Daaih support nyei mbuo. Number 14 oc, need the truck and need the ice cream truck. Mienh muoz, mbuo daaih hiuv sie qiemx zuqc nyanc ga'naaiv daaih naaiv lorz, wuov deix naaiv maaic mbuonv wuov. Maaih ganh mienh camv. Mienh muoz longx fai? Longx, longx. Lauh buatc nyei.